Welcome to Mission APSC AZ YouTube channel. আজি আপোনালোকৰ কাৰণে লৈ আহিছো বিশেষকৈ সইল মেকানিক্স যেটো সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ মোস্ট ইম্পৰ্টেন্ট সাবজেক্ট হয় সেই সাবজেক্টটোৰ এন্টায়াৰ গোটেই যিখিনি ইম্পৰ্টেন্ট টপিকস হয় বা ইম্পৰ্টেন্ট যিখিনি টাৰ্ম হয় যিখিনিৰ পৰা এক্সামত ৰিপিটেডলি কোৱেশ্চনস আহে if you give any kind of exams like APSC assistant engineer junior engineer বা SSC junior engineer বা any kind of competitive exams like GATE exam also এই গোটেইখিনি পইণ্ট বহুতেই ইম্পৰ্টেণ্ট হয় চ' যিসকলে চিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিঙত বিটেক বা ডিপ্ল'মা কৰিছে তেওঁলোকে এটলিষ্ট এইখিনি ফৰ্মুলা এইখিনি পইণ্ট মনত ৰখাটো খুবেই জৰুৰী চ' আজিৰ মই এই ভিডিঅ'টোত মেইনলি গোটেই সইল মেকানিক্সৰ ষ্টাৰ্টিঙৰ পৰা একেবাৰে শেষলৈকে আপ টু দ্য ফাউণ্ডেশ্যন ইঞ্জিনিয়াৰিং গোটেই ইম্পৰ্টেণ্ট টাৰ্মছখিনি এফালৰ পৰা মই এক্সপ্লেইন কৰি যাম যদি ভিডিঅ'টো চাই আপোনালোকে উপকৃত হোৱা বুলি ভাবে কাইণ্ডলি ভিডিঅ'টো লাইক শ্বেয়াৰ এণ্ড চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব যিসকলে মিছন APSC AZ এপটো এতিয়ালৈকে ডাউনলোড কৰা নাই তেওঁলোকে কাইণ্ডলি প্লে ষ্টৰত গৈ পেলাই মিছন APSC AZ এপটো ডাউনলোড কৰি ল'ব পাৰে আমাৰ দুটা অনগোয়িং লাইভ বেচ চলি আছে PWDৰ এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ যিটো 15 এপ্ৰিলৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছে ইয়াৰে প্ৰাইচটো হৈছে 799 ৰুপিজ তেনেকৈ PWDৰ JEE এটা কোৰ্চ চলি আছে যাৰ প্ৰাইচটো হৈছে 599 ৰুপিজ আপোনালোকে যদি ইন্টাৰেষ্টেড হয় কাইণ্ডলি এই কোডটো স্কেন কৰি পেলাই আপোনালোকে নিজৰ মোবাইল ফোনত এই এপ্লিকেশ্যনটো ডাউনলোড কৰি ল'ব পাৰে চ' ৰিগাৰ্ডিং এনি অনলাইন কোৰ্চেছ এনি ৰিলিভেণ্ট ইনফৰমেশ্যন ৰিগাৰ্ডিং PWD এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ PWD জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ আৰু বেলেগ কিবা যদি আপোনালোকৰ ডাউট আছে আপোনালোকে কাইণ্ডলি স্ক্ৰীনত যিকেইটা নম্বৰ আপোনালোকে দেখা পাই আছে 8761955957 বা 9678897400 এইকেইটা নম্বৰত গৈ আপোনালোকে কণ্টেক্ট কৰি ল'ব পাৰে চ' ইয়াতে এই এপটোতে আপোনালোকে বহুখিনি ইনফৰমেশ্যন পাই যাব APSC এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ ৰিলেটেড ফাৰ্ষ্ট সইল মেকানিক্সৰ ফাৰ্ষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যনটোৱে হৈছে ফাদাৰ অফ সইল মেকানিক্স কোন হয় ফাদাৰ অফ সইল মেকানিক্স ইজ ডক্টৰ 𝐀𝐏𝒂 চ' তেখেত আছিলে সইল মেকানিক্সৰ ফাদাৰ হয় চ' সেইকাৰণে 𝐀𝐏𝒂ৰ ৰিলেটেড বহুতখিনি ফৰ্মুলাছ আছে 𝐀𝐏𝒂ৰ ওৱান ডাইমেনশ্যনেল কনচলিডেশ্যনছ থিয়ৰী তেনেধৰণে বহুতখিনি 𝐀𝐏𝒂ৰ ৰিলেটেড টাৰ্ম আছে বা ৰিলেটেড ফৰ্মুলাছ আছে চ' তেওঁৱেই হৈছে ফাদাৰ অফ সইল মেকানিক্স ছেকেণ্ড ইম্পৰ্টেণ্ট পইণ্ট ইজ জিঅ'লজিকেল চাইকেল অফ সইল ফৰ্মেশ্যন চ' আমাৰ যিখিনি সইল হয় সইল কেনেকৈ ফৰ্মেশ্যন হয় গোটেই যিটো জিঅ'লজিকেল চাইক্লিক প্ৰচেছ সেই প্ৰচেছটো ৰিমেম্বাৰ কৰাটো খুবেই জৰুৰী হয় ফাৰ্ষ্ট ইয়াতে যদি আপোনালোকে এই চাইক্লিক পেটাৰ্ণটো চায় তেতিয়াহ'লে ফাৰ্ষ্ট ইউ কেন চে ডেট ইট ইজ এ চাইক্লিক প্ৰচেছ ট্ৰান্সপৰ্টেশ্যন ডিপ'জিশ্যন আপহিভেল ৱেডাৰিং চ' ৱেডাৰিং একশ্যন দেন ট্ৰান্সপৰ্টেশ্যন দেন ডিপ'জিশ্যন দেন আপহিভেল দেন ৱেডাৰিং চ' এই চাৰিটা কম্পনেণ্ট মিলি পেলাই গোটেই সইলৰ চাৰ্কেলটো চলি থাকে চ' ডেট ইজ দ্য জিঅ'লজিকেল চাইকেল অফ সইল ফৰ্মেশ্যন চ' কেতিয়াবা এক্সামত সোধে গোটেই চাইকেলটো ৱেডাৰিং ট্ৰান্সপৰ্টেশ্যন ডিপ'জিশ্যন আপহিভেল নেক্সট ইম্পৰ্টেণ্ট কেইটামান টাৰ্ম আপোনালোকে খুবেই মনত ৰাখিব টাইপছ অফ সইলৰ নামবিলাক মনত ৰাখিব কোনটো কিহৰ কাৰণে ফৰ্মেশ্যন হয় লাইক অলিভিয়েল সইল ইট ইজ এছ'চিয়েটেড টু ৰিভাৰ অৰ ৰানিং ৱাটাৰ ফৰ এক্সাম্পল চেণ্ড গ্ৰেভেল যিবিলাক নদীৰ কাষৰ মাটি হয় ডিজ আৰ কল অলিভিয়েল সইল তাৰপিছতে আহিলে মেৰিন সইল ইজ নাথিং বাট চি ৱাটাৰ চি ৰিলেটেড যিখিনি চিৰ আশে পাশে থকা সইল সেইখিনি মেৰিন সইল হয় তাৰপিছত লেকষ্টেৰিন সইল কেতিয়াবা সোধে লেকছ বা ষ্টিল ৱাটাৰৰ কাৰণে যিখিনি সইল ফৰ্মেশ্যন হয় লেকছৰ তলত ডিজ আৰ লেকষ্টেৰিন সইল তাৰপিছতে আহিলে এওলিন সইল ইজ টাৰ্ম ৰিচাৰ্চ চাইগেছ ডেট মিনছ এয়াৰ একশ্যনৰ কাৰণে যেতিয়া হয় বা উইন একশ্যনৰ কাৰণে যেতিয়া হয় তেতিয়া তাক এওলিন সইল বুলি কোৱা হয় কেতিয়াবা সোধে লয়েষ্ট ইজ হোৱাট টাইপ অফ সইল ডেট ইজ এওলিন সইল ফৰ এক্সাম্পল ডুন চেণ্ড দিছ ইজ বেচিকেলি এক্সাম্পল অফ এওলিন সইল চ' এওলিন সইলৰ দুটা এক্সাম্পল মনত ৰাখিব লয়েষ্ট এণ্ড ডুন চেণ্ড চ' কেতিয়াবা লয়েষ্টৰ ৰিলেটেড কুৱেশ্যনছ আহে তাৰপিছত আহিব গ্লেচিয়েল সইল বেচিকেলি আইচৰ কাৰণে হয় বা বিকজ অফ দ্য এক্সটাৰ্নেল ফ'ৰ্চেছ আইচ চ' ফৰ এক্সাম্পল টিল হওক বা ড্ৰিফ্ট হওক দিজ আৰ নাথিং বাট এক্সাম্পল অফ গ্লেচিয়েল সইল খুবেই ইম্পৰ্টেণ্ট কলিভিয়েল সইল কিহৰ কাৰণে হয় বা কোনটো ফেন'মেনাৰ কাৰণে হয় গ্ৰেভিটিৰ কাৰণে আৰু এক্সাম্পল টেলাছ চ' সোধে টেলাছ ইজ ফ্ৰম বিকজ অফ গ্ৰেভিটেশ্যনেল ফ'ৰ্চ অৰ ইউ কেন চে গ্ৰেভিটেশ্যনেল এক্সটাৰ্নেল এজেঞ্চিটো হৈছে গ্ৰেভিটেশ্যনেল ফ'ৰ্চ তাৰপিছতে খুবেই ইম্পৰ্টেণ্ট লুম কি হয় সুধিয়ে লুম ইজ বেচিকেলি চেণ্ড প্লাছ চেল প্লাছ ক্লে চ' বহুতবাৰ এক্সামত সুধিছে হোৱাট ইজ লুম ইট ইজ এ মিক্সাৰ অফ চেণ্ড চিল এণ্ড ক্লে চ' সেইখিনি আছিলে মেইনলি জিঅ'লজিকেল চাইকেল এণ্ড টাইপ অফ সইলৰ বহুত যিখিনি একেবাৰে কনচাইজ মনত ৰাখিবলগীয়া পইণ্ট নেক্সট উইল মুভ টু দ্য নেক্সট টপিক ডেট ইজ সম অফ দ্য ইণ্ডেক্স প্ৰপাৰ্টিজ ফৰ্মুলাছ লাইক ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট কি হয় ৱেট অফ ৱাটাৰ ডিভাইডেড বাই ৱাটাৰ ৱেট অফ চলিড চ' ইয়াতে এটা কথা মনত ৰাখিব
যেটো আমাৰ ওয়াটাৰ কন্টেন্ট হয় হেটো 0 তকে ডাঙৰ হ'ব পাৰে বিকজ weight of water কেতিয়াবা weight of solid তকে কম বাহিবও পাৰে that means solidৰ যদি এটা পাৰ্টিকল থাকে আৰু ওয়াটাৰ গুটেইখিনি fill up হৈ থাকে obviously water weight to solidৰ weight তকে বেছি হ'ব তেতিয়াও কিন্তু আমি হেতুক solid particles বা soil particle বুলিহে কম that's why water content 0 তকে ডাঙৰ হ'ব পাৰে so বহুত বাৰ এক্সামত হুদে water content can never be 0 greater than 0 or can be greater than 0 so हे दुटा options আপোনালোকে দেখা পাব কিছুমান এক্সামৰ MCQ পইণ্টত তাৰ পিছত আহিব effective water content মানে যদি আমি water content to with respect to total weight of the sample বা total weight of the soil যদি আমি মেজাৰ কৰো তেতিয়া effective water content যদি আমি only weight of solid মেজাৰ কৰিলো হেতেন বা solid particular respectত কৰিলো হেতেন তেতিয়া আমি হেতু কলো হেতেন mainly water content so effective water content obviously ইয়াৰ যেটো range 0 পৰা 1 ৰ ভিতৰতে হ'ব because ইয়াতে তলৰ দামটো হৈছে total weight of the sample not the total weight of the solids because ইয়াতে 0 পৰা 1 ৰ ভিতৰত হোৱাৰ মেইন ৰিজনটো কি হয় because যেটো total weight সেই total weight টো যদি weight of water কে কম হৈ যায় that means কি সেই কন্টেইনাৰটোত বা সেই জায়গাখিনিত কোনো ধৰণৰ soil particle নাছিলে so তেতিয়াহে weight total weight টো weight of water কে কম হ'ব so that's why effective water content or range to 0 পৰা 1 ৰ ভিতৰত হয় so if you see the important conversion কেনেকে effective water content or লগত water content convert কৰা হয় so effective water content is W divided by 1 plus W where W is nothing but water content of the soil sample next void ratio কেতিয়াবা এক্সামত হুদে void ratio is basically volume of void divided by volume of solids আৰু e greater than 0 অৰ্থাৎ 0 তকে ডাঙৰ হ'ব পাৰে so it can be goes up to 100% তকেও ডাঙৰ হ'ব পাৰে void ratio because আমি solidৰ respectত volume টো চাই আছো তাৰ পিছতে আহিব porosity কিন্তু আমাৰ 0 পৰা 1 ৰ ভিতৰতে থাকিব কাৰণ তলৰ প্যাৰামিটাৰটো কি total volume of the soil so volume of solid divided by total volume so that will be the porosity next we have degree of saturation is basically volume of water with respect to volume of voids আমাৰ খালি জায়গাত কিমানখিনি water আছে that is called degree of saturation আৰু তাৰ ভ্যালুটো 0 পৰা 1 ৰ ভিতৰত হ'ব কেতিয়াও volume of voids volume of water ডাঙৰ হ'ব নোৱাৰে because volume of voids is what volume of voids is the summation of volume of air plus volume of water so obviously volume of air বহাৰ লগে লগে volume of voids ও বাঢ়ি যাব volume of water বহাৰ লগে লগে volume of voids ও বাঢ়ি যাব that means volume of voids that is তলৰ টাৰ্মটো কেতিয়া volume of w তকে কম হৈ যাব নোৱাৰে so degree of saturation ৰ ভ্যালুটো 0 পৰা 1 ৰ ভিতৰত থাকে বহুত বাৰ MCQ কোৱেশ্চনত দেখা যায় what is the range of degree of saturation it is in between 0 to 1 next we have air content মানে কিমান air particle present আছে সেই void খিনি degree of saturation ত কিমান আছিল কিমান volume of water presence আছে with respect to the total voids air content ত আছে কিমান volume of air present আছে with respect to the volume of voids next we have percentage of voids there is a difference between percentage of voids and air content percentage of voids ত আমি total or respect to sound total voids or total volume or respect to total volume of the soil or respect to কিমান আমাৰ volume of air আছে whereas air content ত চাও যিমানখিনি soil sample or volume of voids আছে সেইখিনি respect to কিমানখিনি air content আছে so if you see the range is 0 পৰা 1 ৰ ভিতৰতে থাকে air content and percentage of voids 0 পৰা 1 ৰ ভিতৰতে থাকে next bulk unit weight actual field condition যেটো unit weight আহে that is called bulk unit weight divided by volume next we have dry unit weight is nothing but solid or weight খিনিৰ লগত total volume খিনি যদি আমি divide কৰো so মনত ৰাখিব যিমান আমাৰ sample এটাৰ dried unit weight to বাঢ়ি যায় সিমান denseness to বাঢ়ি যায় so if you see optimum moisture content ত maximum dry density achieve কৰা হয় that means কি so হেতু state ত mainly denseness to বহুত বেছি হয় soil next we have saturated unit weight মানে w saturated by v that means saturated condition ত কিমান sample tour weight হয় divided by total volume তাৰ পিছত submerged unit weight is basically difference between the saturated unit weight minus the unit weight of the water আৰু যদি আপোনালোকে কৰি চাই পেলাই বা approximately calculate কৰি চাই submerged unit weight so you will get approximately half of the saturated unit weight so কেতিয়াবা exam ত হুদা দেখা যায় next we have unit weight of water
gamma W. So unit weight of the water মানে weight of water divided by volume of water. Okay. Next we have unit weight of the solid, weight of solid divided by volume of the solid. So Ws by Vs, ইয়াতে Vs term to থাকি গৈছে. So unit weight of the solid is basically Ws by Vs. Okay. So that means it is a relatively a constant parameter, unit weight of the soil solid. So সেই কাৰণে maximum যিবিলাক আমাৰ formula use কৰা হয় সেই formula বিলাকত প্ৰায় unit weight of the soil solids basically use কৰা হয় as compared to bulk unit weight, because bulk unit weight to relatively এটা variable parameter, because field conditionত সেই parameter to changes হয়. Okay. So next we'll move to the next point. Next point that আমি চাম mainly shrinkage ratio কি হয়. This is the formula V1 minus V2 divided by Vd divided by W1 minus W2 into 100, that is shrinkage ratio. So প্ৰত্যেকটো টাৰ্মৰে নিজৰ respective notations আছে. You can refer to the textbook. Next we have specific gravity of the soil solid. So specific gravity মানে gamma S by gamma W. Okay. So কেতিয়াবা এক্সামত MCQ point of view today organic soil solid or GS ৰ ভ্যালুটো কিমান হ'ব পাৰে, specific gravity ভ্যালুটো 1.2 পৰা 1.4, inorganic ৰ ক্ষেত্ৰত 2.6 to 2.75 হ'ব পাৰে. mass specific gravity মানে gamma bulk divided by gamma weight. Okay. Next we have some important relationship. These relationships very important in your exam point of view, because if you appear for any kind of competitive exam, especially central level exam, you may use these formulas. So basically if you apply for SSC, JEE or GATE exam, এই formula বিলাক বহুত use হয়. In fact APSC ৰ কিছুমান questionত এই formula বিলাক use হয়. প্ৰথমটো হৈছে weight of solid is nothing but total weight divided by 1 plus water content. So total weight যদি দিয়া থাকে, water content যদি দিয়া থাকে, we can find the weight of solid. তেনেকে volume of solid we can determine with the help of V1 plus E. ইয়াতে so যেতিয়া আমি weight parameter লৈ আছো, water content আহিছে তলত. যেতিয়া আমি volume parameter লৈ আছো, তলত আহিছে void ratio. Void ratio is what? Volumetric ratio, or you can say volume parameters. Okay. So these two formula is used for calculating weight of solid and volume of solid, and these are very important because weight of solid, volume solid, these are relatively constant parameters. So these are useful. Next we have the relationship, बहुत important relationship হয় বিশেষকৈ APSC exam point of view, porosity and void ratio relationship, that is E is equal to N1 minus N. So N is nothing but porosity, E is nothing but void ratio. Whereas same notation to আমি অলপ যদি চেঞ্জ কৰি দিও, we can get another expression, that is porosity is E divided by 1 plus C. So যদি তোমাক porosity দিয়া থাকে and void ratio উলিয়াব কয়, directly apply N1 minus N. আৰু যদি খুদে mainly if they given the void ratio আৰু খুদে porosity কি হয়, then you can write E1 plus E directly কৰি দিব পাৰে তেনেকৈ. তাৰপিছত আৰু এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ফৰ্মুলা হয়, এই এছটো যদি এইফালে লৈ যায় তেতিয়াহ'লে ফৰ্মুলাটো হ'ব চেৱাক. চ' ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, ফৰ্মুলাটো তেনেকৈ মনত ৰাখিব পাৰে. চ' এছ ইজ ইকুৱেল টু WG. চ' এছ ইজ নাথিং বাট ডিগ্ৰী অফ চেচুৰেশ্যন, ই ইজ ভইড ৰেচিঅ', W ইজ ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট, GS ইজ বেচিকেলি দ্য স্পেচিফিক weight, স্পেচিফিক গ্ৰেভিটি. অ'কে. চ' নেক্সট চিমিলাৰলি গামা বাল্কৰ কাৰণে এটা ফৰ্মুলা আছে, GS প্লাছ SC 1 প্লাছ C গামা W. চ' তেনেকৈ এটা আছে পাৰ্চেণ্টেজ অফ এয়াৰ ভইচ ইজ নাথিং বাট N into AC, air content into porosity. আৰু এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ৰিলেশ্যনশ্বিপ খুবেই ইউজ হয়, এয়াৰ কণ্টেণ্টৰ লগত যদি আমি ডিগ্ৰী অফ চেচুৰেশ্যন এড কৰি দিওঁ, ইউ উইল গেট দ্য ভেলু অফ 1. অবভিয়াছলি এয়াৰ কণ্টেণ্ট মানে এয়াৰৰখিনি, আৰু ডিগ্ৰী অফ চেচুৰেশ্যন ইজ বেচিকেলি ইট ইজ ৰিলেটেড টু দ্য ভলিউম অফ দ্য water. So water আৰু air দুইটা যদি প্লাছ কৰি দিওঁ, আল্টিমেটলি ভলিউম অফ ভইচ পাই যাওঁ, আৰু ভলিউম অফ ভইচ কেঞ্চেল আউট হৈ পেলাই 1 আহি যায়. So AC is equal to 1 minus S. Okay. Next we have another some important formulas for gamma dry density. Gamma dry density is G divided by 1 plus E gamma W. এই ফৰ্মুলাটো বহুতবাৰ APSC এক্সামতো ইউজ হৈছে. So G দিয়া থাকিব, E দিয়া থাকিব, gamma W ভ্যালুটো জানি 9.81. So you can find the value of gamma D. Similarly এই ফৰ্মুলাটোকে অকমান মডিফাই কৰি we can write as 1 minus N A whole bracket G gamma W 1 plus WG, because E equal to WG আমি লিখিব পাৰোঁ. Similarly saturated soil কাৰণে G plus C 1 plus C gamma W, and submerged কাৰণে হৈ যায় G minus 1 1 plus C gamma W. So very important, কোনটোৰ weight সবতকৈ বেছি হয় বা কোনটোৰ ভ্যালুটো সবতকৈ বেছি হয়. So gamma solidৰ ভ্যালুটো সবতকৈ বেছি হয়, তাৰপিছত gamma saturated, তাৰপিছত তাতকৈ কম হয় gamma saturated, তাতকৈ কম হয় gamma
বাল্ক তাতকৈ কম হয় গামা ড্ৰাই, একেবাৰে কম হয় গামা ছাবমাৰ্ছ, বিকজ তাতে বায়াঞ্চি ফ'ৰ্চটো তলফালৰ পৰা এক্ট কৰি থাকে, ডেটছ ৱাই ইউনিট ৱেইট উইল বি ডিক্ৰিজেছ। নেক্সট উই হেভ ডেঞ্চিটি ইণ্ডেক্স অৰ ৰিলেটিভ ইণ্ডেক্স। এই ফৰ্মুলাটোৰ বেচিছত কেতিয়াবা নিউমেৰিকেল ফৰ্মেশ্যন কৰা হয়, ই মেক্সিমাম মাইনাছ ই নেচাৰেল। চ' ভইড ৰেচিঅ' দ্য maximum void ratio minus natural void ratio divided by E maximum minus E minimum. So soil to jetia loses stage of thake we can get the maximum void ratio, or soil jetia dense is stage of thake we can get the minimum void ratio. So duita parameter exam di dibo and you have to find the basically the density index. So it is a unitless parameters, or another term is also known as relative density. Okay, next we have ID, that is relative density. আমি gamma d বা gamma d maximum gamma d minimum or terms to লিখিব পাৰো in terms of unit weight. Then the formula will be changed little bit, gamma d maximum into gamma d minus gamma d minimum, gamma d into gamma d maximum minus gamma d minimum. That is the formula of relative density. So in case of assistant engineer or junior engineer exam point of view, sometimes they ask directly the range. So range to mano rakhibo lage, like jodi soil or condition to very loose hoy teti hole density index will be less 0 to 15. So jodi loose hoy 15 to 35, jodi medium hoy 35 to 65%, aru jodi dense hoy 65 to 85%, aru jodi very dense hoy 85 or 100%. So jiman besi ideal value hobo himan besi soil to besi denses hoy jabo. So IP is basically reflected the conditions of soil. So that means looser pra denser like keneke soil to vary koribo, that will be mainly determined with the help of density index. Next very important for JEE exam point of view ki Hovenden method কোনটো মেথড সবতকে একুৰেট হয় ফৰ ডিটাৰমিনেশ্যন অফ ৱাটাৰ কণ্টেণ্ট, এণ্ড দেট ইজ দ্য বেচিকেলি অভেণ্ডাৰ মেথড. চ' তেনেকুৱা কুৱেশ্যন আহে. চ' অভেণ্ডাৰ মেথডটো লেব মেথড নে ফিল্ড মেথড কেতিয়াবা সুধিব পাৰে. ষ্টেণ্ডাৰ্ড লেব মেথড, বিকজ আমি তাতে অভেন ইউজ কৰোঁ, এণ্ড দিছ অভেন ইজ প্লেচেছ ইনচাইড দ্য লেবৰেটৰী. নেক্সট উই হেভ চেণ্ডবেড মেথড. চেণ্ডবেড মেথড ইজ নট ভেৰি একুৰেট. চ' ইয়াতে আমি চেণ্ডবেড এটা বনাই লওঁ, এণ্ড ইট ইজ এ ৰেপিড ফিল্ড মেথড. আমি ফিল্ডতো এইটো কৰিব পাৰোঁ, আৰু ইট ইজ ভেৰি ফাষ্ট. চ' দেটছ ৱাই ইট ইজ কল্ড ৰেপিড. Next we have torsion balance moisture meter methods. It is basically a laboratory method. It is rapid as well as accurate. Sandbath method to kintu accurate nasile. So yeta drying and wetting simultaneously kora hoy, and it is useful the soil for reabsorb moisture after drying. Drying korar pisot moisture to reabsorb koribole ei method to very very useful hoy. So this is some of the methods for determining the water content. Next we have a toughness index. So very very important in the exam point of view. Toughness index or formula to mano rakhibo. It is basically plasticity index divided by flow index. So plasticity index or flow index or major jitu ratio hoy, that is called toughness index. Toughness index or value to most of the soil or 0.3 ভিতৰত থাকে. যদি variable soil hoy, it is less than 1, আৰু যদি clay soil hoy, that will be in the range of 1 to 3. Next we have another important concept, that is consistency limit. Consistency limit is basically still about whether the soil is hard or soft. Hetur bikhoye koy. Here you can say syncrase limit, plastic limit, liquid limit. So tinta limit ase, syncrase limit, plastic limit, aru liquid limit. So you have to remember that three লিমিট. চ' প্ৰত্যেকটোৰ ডেফিনিশ্যন কেতিয়াবা এক্সামত সোধে কেনেকৈ ফাইন কৰা হয়. চ' গোটেই প্ৰচিডিউৰবিলাক মনত ৰাখিব ট্ৰাই কৰিব. চ' মেইনলি প্ৰথমতে ড্ৰাই ষ্টেজত চলিড ষ্টেজত থাকে, য'ত ভলিউমটো চেঞ্জ নহয়. দেন আফটাৰ ক্ৰছিং দ্য চিংকেজ লিমিট ছেমি চলিড ষ্টেজলৈ যায়. তাৰপিছতে প্লাষ্টিক ষ্টেজলৈ যায়. দ্য বাউণ্ডেৰী বিটুইন প্লাষ্টিক ষ্টেজ এণ্ড ছেমি চলিড ষ্টেজ ইজ বেচিকেলি দ্য প্লাষ্টিক লিমিট, এণ্ড দ্য বাউণ্ডেৰী বিটুইন প্লাষ্টিক ষ্টেট and the liquid state is basically the liquid limit. Okay, so what is the formula for plasticity index? That is basically the difference between the liquid limit minus plastic limit. Or next very very important exam at hude ki gravel or karone what is the plasticity index. So gravel is basically you can say coarse sand, or you can say it is a coarse য'ত cohesiveness ইমান নাথাকে. ডেটছ ৱাই ইট ইজ এ নন প্লাষ্টিক চইল, আৰু তাতে আইপিৰ ভেলুটো 0 হ'ব, বিকজ লিকুইড লিমিট এণ্ড প্লাষ্টিক লিমিট বথ হেজ 0 ইন ডেট কেছ. চিমিলাৰলি ল' যিখিনি প্লাষ্টিক চইল হয় সিহঁতৰ ভেলুটো 7তকৈ সৰু হয়, মিডিয়াম প্লাষ্টিকৰ 7ৰ পৰা 17, এণ্ড হাইলি প্লাষ্টিক ইজ গ্ৰেটাৰ দেন 17. তাৰপিছতে আহিব IP and soil types. Okay, so basically here you can see sandৰ ভেলুটো 0 হ'ব ফৰ নন প্লাষ্টিক চইল, চিল্টৰ ভেলুটো 10ৰ পৰা 15 হ'ব, ক্লিয়াৰ ভেলুটো 15ৰ পৰা 100 হ'ব, কেওলনাইট 20 to 40, ইলাইট 35 to 60, মণ্ট মৰ্লনাইট
যেটা হাই সোয়েলিং ক্যাপাসিটি দেখায় তাৰ ভ্যালুটো সেইকাৰণে প্লাষ্টিক ইন্ডেক্সৰ ভ্যালুটো বহুত ডাঙৰ হয় লাৰ্জ হয় দা গেপ ইজ 50 to 100 দেন উই হ্যাভ লিকুইডিটি ইন্ডেক্স কেতিয়াবা ফৰ্মুলাটোৰ ওপৰত ডাইৰেক্ট কোৱেশ্চন আহে লিকুইডিটি ইন্ডেক্স ইজ নাথিং বাট নেচাৰেল ওৱাটাৰ কন্টেন্ট মাইনাছ প্লাষ্টিক limit or divided by liquid limit minus plastic limit যাৰ যেটোক আমি একেলগে প্লাস্টিসিটি ইন্ডেক্স বুলি কওঁ so w minus wp divided by ip তেনেকে consistency index is nothing but wl minus w divided by wl minus wp ইয়াতে consistency মনৰ ৰাখিব টাৰ্মটো আছে consistency but ফৰ্মুলাত আছে liquid limit or টাৰ্মটো whereas liquidity index or টাৰ্মটো liquidity আছে but ফৰ্মুলাত plasticity term to আছে so that word you have to remember next যদি আমি দুইটা add কৰি দিও liquidity index and consistency index যদি আপোনালোকে add কৰি চাই obviously cancel out হৈ বেলে ultimately 1 থাকি যাব okay next we have how to classify the soil so classifications based on the Indian standard যেটো soil classification system তাতে boulder কেতিয়াবা খুদে 300 mm তকে ডাঙৰ হয় সাইজ টো cobbler 300 ৰ পৰা 80 ৰ ভিতৰত থাকে coarser হলে gravel যদি coarse হয় 80 ৰ পৰা 20 mm ৰ ভিতৰত থাকে fine হলে 20 ৰ পৰা 4.75 mm ৰ ভিতৰত থাকে coarse হলে 4.7 ৰ পৰা 2 ৰ ভিতৰত থাকে আৰু sandৰ medium হলে 2 ৰ পৰা 0.425 and fine ৰ 0.425 ৰ পৰা 0.075 হয় তেনেকে fine grain soilৰ ক্ষেত্ৰত siltৰ 0.07 ৰ পৰা 0.002 আৰু clay 0.002 তকে less হয় so বহুত বাৰ এক্সামত উঠে clay particular size to কিমান হয় 2 micron তকে সৰু because 0.002 can be converted as 2 micron next we have some another important properties like অলপ আগত আমি consistency বিষয়ে পঢ়িলো consistency basically range to কিমান হ'ব very step হলে it should be greater than 1 this consistency limit or if you see liquid limit তাৰ opposite হৈ যাব it is less than 0 তেনেকে stiff ৰ ক্ষেত্ৰত consistency limit is 1 nor পৰা 0.75 medium stiff or fit 0.7 or পৰা 0.50 soft or ক্ষেত্ৰত 0.5 or পৰা 0.25 for consistency limit very soft or ক্ষেত্ৰত 0.25 or পৰা 0 liquid stage or ক্ষেত্ৰত it is less than 0 next liquid limiter ক্ষেত্ৰত যদি চাব যায় stiff or ক্ষেত্ৰত 0 পৰা 0.25 medium or 0.25 or পৰা 0.50 soft or 0.50 or পৰা 0.75 very soft or 0.7 or পৰা 1.0 and liquid stage is greater than 1 next another important parameter is sensitivity basically it is the ratio of undisturbed soil sample or যেটো q value that is divided to the remolded sample so that will be the basically the ratio of this ratio is called as sensitivity so sensitivity basically soil to kiman sensitive hoy hetur uporot dekhai mainly jodi sensitivity value to bahut beshi hoy like greater than 16 that will represent the quick clay or unstable clay jot ami building construction koribole problem hoy 8 to 16 hole extra sensitive 4 পৰা 8 হলে sensitivity so silt plus clay korile ami sensitivity pao normal sensitivity or moderate koi 2 পৰা 4 আৰু insensitive soil basically কেতিয়াবা সুধিব পাৰে what is the sensitivity value for gravel or coarse sand the answer will be 1 next we have activity basically plastic index ok jodi percentage of clay particle ami divide kori diu will get the activity so activity value tor upor ketiaba questions ahe 0.75 or tolot hole inactive 0.7 or 1.25 hole normal greater than 1.25 hole active so 𝐾𝐏𝒄 is basically ketiaba khude what is 𝐾𝐏𝒄 so ketiaba ki hoy after certain interval of time soil nijor strength to jitu strength disturb hoisile ba jitu strength komi goisile soil tur he strength to punor regain koribole try kore that property increase of strength of remolded soil with the passage of time or loge jetia tar eta natural tendency thake nijor strength to bahabole that is called 𝐾𝐏𝒄 so tar bisote eta formula is group index is basically এটো আমাৰ হাইওয়ে টু ইউজ কৰা হয় গ্ৰুপ ইনডেক্সৰ ফৰ্মুলা টু 0.2a + 0.005 ac + 0.01 bd ইয়াতে a b c d কি হয় গুটেখিনি দিয়া আছে so based on this group index values soils are classified into 8 groups from a1 to a8 so basically pitch soilor karone ইয়াৰ classification to কৰা হয় so that is the group index methods next we have very important chapter that is the clay mineral chapter আপোনালোকে মনত ৰাখিব লাগিব কোনটোত কি বন প্ৰেজেন্ট আছে কেওলনাইটৰ বনটো হৈছে হাইড্ৰোজেন আৰু that bone is very strong or example হিচাপে কেওলনাইট material or cyanide clay is the example of keolonite minerals next we have elite is related to ionic bone আৰু basically green clay sand যিবিলাক হয় these are the example of elite then we have montmorillonite বিশেষকৈ van der Waals force বা waterborne
থাকে, that is basically weakest bone. So for example black soil, bentonite soil, so সেই soilবিলাক বহুত বেছি swelling আৰু shrinkage capacity থাকে because of presence of montmorillonite mineral. So বহুতবাৰ একেটা কুৱেশ্যনে ৰিপিটেডলি আহিছিলে কি montmorillonite যিটো মিনাৰেল হয় তাতে কেনেকুৱা ধৰণৰ সেই মিনাৰেলটো প্ৰেজেন্স থাকিলে কেনেকুৱা ধৰণৰ এফেক্ট হয় বা ব্লেক সয়েল কিয় বেছি সোয়েল কৰে, সো তেনেকুৱা ধৰণৰ কুৱেশ্যনছ আহে। সো মনত ৰাখিব ইয়াৰ লগতে বন্ডৰ নামটো montmorillonite ৱাটাৰ বন্ড থাকে আৰু ইট ইজ weakest bone হয়। Next, these three very important. Bond strength কাৰ বেছি হয়? Obviously kaolonite বেছি হ'ব because hydrogen bond আছে, it is very strong. Moderate হ'ব iolite, একেবাৰে কম হ'ব montmorillonite because of bond strength is কম, সেইকাৰণে সি বেছিকৈ swell বা sink কৰাৰ tendency থাকে depending on the conditions. Next, similarly, shrinkage, swelling, plastic index বা die strength property যদি চাই montmorillonite সবতকে you can say weakest, তাৰপিছতে আহিলে elite, তাৰপিছত kaolonite। তাৰপিছত size of clay হিচাপে যদি চাব যায় kaolonite সবতকে ডাঙৰ হয়, elite তাতকে ডাঙৰ হয়, তাৰপিছতে montmorillonite একেবাৰে সৰু হয়। Next, activity values you can remember kaolonite is 0.1 to 0.4, elite is 0.5 to 1.0, montmorillonite is 1 to 7. Then soil structures, single grain, that is found in cohesionless soil. Cohesionless soil single grain structure দেখা পোৱা যায়। fine sand বা sill, generally fine sand বা sill বিলাকে honeycomb নিচিনা এটা shape ৰাখে। flocculate, one is called face to face connection, one is called face to edge connection. So flocculated basically clay soil lot পোৱা যায় and dispersed basically clay পোৱা যায়। So this is the plasticity index chart. এই চাৰ্টখন very useful for classify the soil. So সেই চাৰ্টখন যদি আপোনালোকে মন কৰে ইয়াতে এডাল ইউ লাইন আছে, এডাল আপাৰ লিমিট অফ দ্য লাইন, তাৰপিছত এ লাইন আছে। চ' তলফালে আছে লিকুইড লিমিট, ওপৰফালে আছে প্লাষ্টিক লিমিট। ইয়াতে এটা মন কৰিব যদি প্লাষ্টিক লিমিট 7 পৰা 4 ৰেঞ্জত থাকে দেন দ্য সইল উইল বি ইন দ্য ডুৱেল চিম্বল। চ' তেনেধৰণে 10, 20, 35, 50, ইয়াতে 35টোৰ লিমিটটো চাওক। তাৰ তল ইফালে যদি আহে লেফ্ট ছাইডত আহে দেন উই কেন চে দিছ ইজ দ্য, আমি তাক ডিনোট কৰোঁ এল। তাৰপিছতে যদি ইফালে যায় ইণ্টাৰমিডিয়েট আৰু যদি 50 ক্ৰছ কৰে হাই। চ' মনত ৰাখিব সেই টাৰ্মবিলাক 35, 50 যে লিমিটিং কণ্ডিশ্যনছ হয়। চ' ফৰ ক্লাছিফাই ইন চইল CL, CI, CH, আৰু এই লাইনৰ ওপৰত গ'লে C ক্লেৰে ডিনোট কৰা হৈছে। চ' তলত গ'লে এমেৰে ডিনোট কৰা হৈছে। দিছ পাৰ্ট ইউ কেন ৰিমেম্বাৰ। তাৰপিছতে এই লাইন ইকুৱেশ্যন। Next, another important concept is critical hydraulic gradient. Critical hydraulic gradient is basically the formula is G minus A 1 plus E. তাক আকৌ আমি convert কৰি G minus A into 1 minus N কৰিব পাৰোঁ, where N is basically the porosity values. Okay, so critical hydraulic gradient condition to কেতিয়া occur হয়, piping flow কেতিয়া occur হয়, তেনেকুৱা ধৰণৰ questions examত আহে। So তাৰপিছতে আহিছে Darcy's law. Darcy's law মানে কি? V is proportional to I, that is velocity is proportional to hydraulic gradients. So hydraulic gradients মানে হৈছে del H, that sense of head divided by length of the flow. Then Darcy's law help লৈ আমি this is find কৰিব পাৰোঁ Q is equal to KIA. This formula is very useful if you give any kind of state exams or any kind of SSC JEE exams or GATE exams. So this formula is very useful. তাৰপিছতে এটা আহে surface velocity বেছি হয় নে discharge velocity বেছি হয়। So ultimately the formula of surface velocity is Vs is equal to V by N, and N or value to সদায় 1 কে তলত হয়। That means surface velocity is more. Surface velocity মানে হৈছে interconnected voidsৰ মাজেৰে যেতিয়া লিকুইড বা ৱাটাৰ পাৰ হৈ যায় তেতিয়া সেইটো কয় surface velocity। আৰু যদি আমি সেইটো কনচিডাৰ নকৰি সেইটো ইগনোৰ কৰি টোটেল ভলিউম অফ ভইচৰ ৰেচপেক্টত যদি আমি ভেলোচিটি উলিয়াওঁ দেন ইট ইজ কল্ড discharge velocity. Then we have coefficient of percolation. Coefficient of percolation is basically if you divide it by the porosity with the permeability, then we can get coefficient of percolation. So sometime example today, what is coefficient of percolation? So what is the formula? Then you can reply as Kp is equal to K by N. Next we have coefficient of permeability determine কৰাৰ কি মেথড আছে? প্ৰথম is laboratory method. Laboratory methodত we have constant head permeability test. তাৰপিছতে এই constant head permeability test হয়, এই টেষ্টটো coarse grain soilৰ কাৰণে মেইনলি কৰা হয়। That is the laboratory scale or method. Next we have if you see the important formula of this constant head permeability test, K is equal to QL TH1 into A. That is the basically the formula. So formula প্ৰত্যেকটো টাৰ্মৰ নোটেশনছ আছে, kindly go through it. তাৰপিছতে আহিলে falling head permeability test. So fine grain soilৰ কাৰণে কোনটো টেষ্ট কৰা হয় কেতিয়াবা খুদে? That is the falling head permeability test, or that is K is equal to 2.303 AL AT log 10 H1 by H2. That is this formula is very useful if you give any kind of GATE exams or
নিউমেৰিকেল থকা এক্সামবিলাকত যদি আপোনালোকে বিশেষকৈ এপ্লাই কৰে য'ত কেলকুলেটৰ এলাউ কৰে those such kind of questions they have asked. Next we have fill method. Fill method of pumping in method আৰু pumping out test আছে যেই লেভেল বা এই লেভেলত মেক্সিমাম যেই লেভেলত সোধা যায় কি কোনটো ফিল মেথড হয় কোনটো লেবৰেটৰী মেথড হয় to identify like pumping out test to is it field method or laboratory method, the answer will be it is a field method. So pumping out test useful for homogeneous closed grain soil. For unconfined aquifer, that is the formula. Confined aquifer, that is the formula. These are very very useful if you give any kind of competitive exam. Next we have pumping in test. So K is equal to Q 5.5 R is where গোটেইখিনি লিখা আছে কোনটোৱে কি বুজায় তাৰ পিছতে কিছুমান মেথড হয় থিওৰিটিকেল মেথড থিওৰিৰ সহায়েৰে বা ইনডাইৰেক্টলি আমি ক্যালকুলেট কৰোঁ কোএফিচিয়েন্ট অফ পাৰ্মিয়াবিলিটি লাইক কনসলিডেশন মেথডত K is equal to CV into MV into gamma W. তাৰ পিছত এলেন হাজনি মেথড দিস ইকুৱেশ্যন ইজ very very important exam point of view today. K, that is coefficient of permeability, is directly proportional to the square of the D10. So that is very very important where C is the constant and this constant is in the range of 100 to 150. Cauchy-Karman methods, they basically give a empirical relationship or you can say the theoretical relationship between the coefficient of permeability versus various parameter like mu logot keneke dependent hoy e logot keneke dependent hoy. So that part you have to remember. Like void ratio logot jodi apunaloke approximately sabo jay it is dependent to the square. Okay. Next we have Laden formula. Laden formula koisile log 10 Ks square is equal to A plus Bn. Next permeability coefficient of stratified soil. Jetia soil or layer ot ami permeability coefficient measure koribo jao. In case of horizontal flow, if the parallel flow is parallel to the bed, then the formula is K1 H1 K2 H2 plus Kn Nn divided by H1 H2 plus Hn, where H1 K1 these are the layer to thickness and K1 is the permeability of the lead layer. Teneke vertical flow khetrot we can say Kv is equal to H1 plus H2 plus Hn divided by H1 plus K2 H2 plus K2 Hn divided by Kn. So these are some of the formula which is derived based on the layer by layer soil. So one is normal to the bed flow and another is parallel to the bed. Okay. Next যদি টু ডাইমেনশনাল ফ্লোৰ কথা কওঁ সো K ইকুইভ্যালেন্টৰ কাৰণে আমি ৰুট ওভাৰ কৰি দিম Kx into Ky. সো কেতিয়াবা এক্সামত Kx ৰ ভ্যালু Ky ৰ ভ্যালু এক্সামত দি দিব লেটস সাপোজ Kx ৰ ভ্যালুটো যদি দি দিয়ে 3 and Ky ৰ ভ্যালুটো দি দিয়ে যদি 9, so root over 27 will be the K equivalent value. So 3 dimensional hole root over Kx, Ky, Kz. So gute tinte term ahibo because 3 dimensional. Okay. So hekhini asile mainly coefficient of permeability ba permeability chapter tur upor. Next we will move to next part of the important parameters where you have to remember. First one is general shear failure ketia hoy, local shear failure ketia hoy. Jetia friction angular value to 36 otke dangor hoy, then general shear failure. And local shear failure angle to jodi 28 otke less hoy, then local shear failure. Friction angle to jodi 28 otke horu hoy, local shear failure. Teneke strain at failure 5 over 15 range to silo relative density greater than 17 and local shear failure is 20%. SPT number less than 30 for general shear failure and local shear failure it should be less than 5. Void ratio value to dia ase teneke unconfined compressive strength to dia ase. Next we have Taylor stability number. This is very very important. So stability chart or khetra Taylor stability number is used and this is a function of cohesions unit weight and the HC, that is the height. Then maximum theoretical value SNR value to 0.5 hoy. These are the formulas related of Taylor stability cells. Next we have coming to the bearing capacity. Bearing capacity bahut bar exam hode what is net ultimate bearing capacity, what is safe bearing capacity, what is net safe bearing capacity. So guti khini confusion hoy, ever kindly grow through koriba. Net safe bearing capacity is basically net ultimate bearing capacity divided by factor of safety. So formula to jodi sai QNS is QNS divided by F, that is QU minus gamma DF by F, mane overburden pressure to ami minus koribo lagibo. So exam ever এই কনসেপ্টৰ ওপৰত বেস কৰি কোৱেশ্চনছ আহিছিল এই এক্সামত তেনেকে সেফ বিয়াৰিং কেপাসিটিজ QU minus gamma DF divided by factor of safety plus gamma DF. তেনেকে ইলাস্টিক সেটেলমেন্টৰ কাৰণে এটা ফৰ্মুলা আছে. These formulas you can remember if you wish. So generally এনেকুৱা টাইপৰ নিউমেৰিকেল এই এক্সামত ফ্ৰেম নহয়. Next bearing capacity কাৰণে bearing capacity of the steel footing or karne CNC plus gamma DF plus NC plus half gamma B and gamma W. Teneke cello circular footing or karne 1.3 multiply kori dia hoy aru ifale 0.3 hoi jay. Teneke bearing capacity of cello square footing 1.3 CNC plus gamma DF and Q plus 0.4 gamma B and Q. So load carrying capacities
কোনে বেছিকৈ লোড কেৰি কৰিব পাৰে স্কুৱাৰে চবতকৈ বেছি স্কুৱাৰ ফুটিঙে তাৰপিছত চাৰ্কুলাৰ তাৰপিছত একেবাৰে কম ষ্ট্ৰিপ দেন পাইল লোড টেষ্ট দিছ ইজ ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট ইট ইজ বেচিকেলি কেলকুলেটেড ফৰ দ্য সেটেলমেণ্ট চ' SP ইজ ইকুৱেল টু BF into BP plus 0.3 BP plus BF into 0.3 whole square কেতিয়াবা ডাইৰেক্টলি ফৰ্মুলাটো অপশ্যনত দি দিয়ে কোনটো কাৰে অপশ্যন সুধে সেটেলমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত সেটেলমেণ্ট অফ দ্য প্লেট চ' চেণ্ডি চইলৰ কাৰণে সেইটো ৰিলেশ্যনছ আৰু চিল্টি চেণ্ডৰ কাৰণে SF by SP ইজ ইকুৱেল টু BF by BP to the power n+1 so C5 soiler ক্ষেত্ৰত n ৰ ভ্যালু to 0.5 n is basically constant and clear soiler ক্ষেত্ৰত n ৰ ভ্যালু to 0 হয় that is the plate load test or related next we have permissible differential settlement and total settlement so these are very very important so isolated rough footing on the sand or ক্ষেত্ৰত total settlement 40 per 65 mm হয় permissible differential settlement 25 mm or ভিতৰত হয় isolated footing on the sand 40 mm or 25 mm হয় so isolated rough footing on the clay is 65 per 100 mm হয় total settlement whereas permissible differential settlement is 40 mm isolated footing on clay is 65 mm and whereas permissible differential settlement is 40 mm next classifications of the pile based on various factors like function or upor jodi apunalike sai finder pile siege pile vetor pile tensile pile or another naam uplift pile load bearing pile etc installment or upor jodi apunalike sabo jay driven pile jack pile screw pile and board piles are basically cast in situ piles so orthat casting sit mane jitu field hoy fieldote casting o gora hoy next material or hisabe jodi sabo jay steel timber concrete and composite pile displacer ভিতৰ displacement and non displacement pile hoy or mode of load transfers are basically end bearing frictions and combined piles tar bisot very very important another formula is engineering new formula ultimate loads on pile or ক্ষেত্ৰত এটা engineering news formula লোৱা হৈছে and that formula is basically WH6S plus C and equal to QUP by 6 so W is basically load in kg H is the height of in the fall S is the settlement below in the centimeter so like soil sampler related ketaman bostu apnaloke mono rakhibo ketaman formula like inside clearance it is in the range of 1 to 3 as per IS code and that is basically dt minus d1 divided by d1 teneke outside clearance to hoy d2 minus d4 divided by d4 into 100% aru year range to 0 পৰা 2 ভিতৰত হয় আৰু area ratio value to d2 square minus d1 square by d1 square into 100% হয় so d1 is basically inner diameter of the cutting edge d2 is the outer diameter of the edge dt is the inner diameter of the sampling tube and d4 is the outer diameter of the sampling tube next we have recovery ratio is basically recovery length of the sample penetration length of the sample so যদি 1 হয় good recovery যদি less than 1 হয় compressed soil আৰু যদি greater than 1 হৈ যায় it is undesirable soil is swelled next so হেখিনি আসলে mainly গুটি entire geotechnical engineering or short revisions so জিমানখিনি parameters জিমানখিনি formulas জিমানখিনি theoretical portion মই এই ভিডিওটোত কভাৰ কৰিলো that's are very very sufficient যদি আপোনালোকে concise mannerত just before exam preparation koribo khoje so hekinir pora at least apunaloke 5 to 6 questions definitely paboi so hekhini asile ajir video to jodi video to sai apunaloke guti entire soil mechanics or all of revision hoa boli bhabise then kindly video to like koribole na paribo comment section ot janabo so hekhini asile ajir class ot thank you for watching